Once again, I am at Gear Lair near IMC Junction, Tachen Ao Road. Last time moi etu shop pra video banaisile, apni khan sob pra jani thakibo. Aru moi ekbar ahi kena aji video ekta banai di ase. Ami ke viewers aro subscribers kunba khan pra regarding riding gears khan la olop dikhai dibi koa karne ami aji bi video banai dibo. And specially aji la video tu helmet te he based kurina ami banai dibo. They have lots of helmets like Studs, Steelbird, SMK, LS2, etu khan different different types of helmet stock te ase aro ekdam bishi ase. Full face, half face helmet sob pai jabo yate bi. And price tu ami nokobo, kile mane price tu ajikali lockdown karne up down hui thake. Etu karne price ami koi dibo aro next time price uthi kena tahan pra bishi mangile apni khan pra kobo, "Price iman koise aro iman mangi ase," ena kobo. Etu karne price ami exact price tu nokobo, hoile bi price will be below 7000. Helmets khan bishi ase aro dam bi iman bishi nohoi, below 7000 he ase. Etu karne reasonable price te ase. Ami ekta ekta kurina dikhai dibo. First ase SMK helmet, single visor ase aro air vents khan age te aro opor te pai jabo, and even on the back side aro certified, EC certified helmet ase etu. Below 7000 he hobo sob. Aro SMK la ekta dikhai dibo moi. Etu quality olop bhal ase. Color ekbar sai lobi. Black visor ase and ami khan sob manu jani thakibo SMK la helmet etu press kurise koile bitor la visor tu down hoi jabo aro etu press kurile up hoi jabo, and we can even use Bluetooth for phone calls. Gari, bike cholai thaka time te phone calls khan ami khan receive kuribole, kotha kuribole karne bi easy hoi jai. So this is SMK helmet. Etu la price utu pra etu olop bishi ase. Aro rider helmet. Ajikali tu market te nutun ahina ase aro bishi on sale bishi hoi ase. DOT certified ase. Aro side te bi olop spoiler type gari khan te thake na, etu la design ase side te bi. Aro color bi sai lobi. Tinted visor nohoi etu. Aro khali single visor he pabo. Aro DOT certified helmet ase. And again, same ase. Rider brand la helmet ase. Color, different color te ase etu. Price khan reasonable ase. Aru bike riding gears khan Dimapur te specially ami khan saise koile, dukan bisarise koile, etu shop te different varieties of riding gears khan apni khan pai jabo. Dusra dukan bi ase hoile bi tate iman ami dikha nai, hoile bi etu dukan te he ami olop saman khan bi bishi dikhise, collection olop bishi dikhise regarding motorcycle riders khan karne, apni khan karne choice bishi ase yate. Again, this is Rider, age te dikhai nishina ase, DOT certified. Etu color bi bhal ase. So we have three colors, aru dusra color bi ase, tate thakibo, ekbar dikhai dibi. Utu tinta bi ase de. Itya ami half face helmet apni khan ke dikhai dibo. Aru last te ekdam special helmet duita dikhabo de. Aru etu tu price bi kobo, aru ekdam original brand la helmet ase. Video tu last tok sabi. Simple, hoile bi build quality bishi bhal ase. ISI certified. Side. Yate design khan sabi, ekdam sundur dikhe. Aru tinted visor nohoi. Halka ase. Aru halka ase koina quality bia hoina bi nohoi. Halka hoile bi quality bhal ase etu khan. Aru etu khan laga helmet price bi cheap ase, eman dam bi nohoi. Second te etu ase cruiser bike riders khan karne bishi milibo. Side color bi sabi ekdum sundor ase. Aru visor bi ase. Tinted visor ase. Price bi ekdum reasonable ase. Contact number te, description te ami contact number owner la rakhi dibo. Tate check kuribi aru apni khan call kurina bi huda hudi kuribo paribo apni khan. Aru etia special helmet moi koi thakishe na, etu dikhabo de apni khan ke. Last he ekdum special bitor aru ekta special ase, etu last he dikhabo. Etu special brand Royal Enfield bike lovers khan karne ase helmet, ISI certified, tinted visor nohoi, aru quality superb quality ase, ekdum bhal ase, aru paddings khan bi ekdum bhal ase. Quality level toh ekdum top notch ase, ekdum bhal ase. Specially for Royal Enfield riders. Royal Enfield bike chola time te etu cholai le ekdum milibo. MRP, etu la MRP koi dibo de. 1825 rupees, ekdum sosta ase. 1825 rupees. Ekdum sosta ase, reasonable price. Na, reasonable price ase na, ami koi ase na. Aru etu khan bi reasonable price ase de. Etia ekdum special helmet ekta dikhabo de. Etu ase. Etu kinika lagise apni khan? Pura full leather touch helmet ase. ISI certified. Helmet la quality A1 ase, A1 plus. Aru paddings khan bi ekdum bahar la leather logote milai na paddings khan bi, paddings la design khan bi ekdum bahar la leather logote milai na ase. Backside te Royal Enfield laga badging, DOT certified. Aru price koi dibo etu laga. Etu la price huni kena shock nakhabi, hoile bi quality la opor te he dam bi mangibo na. Etu laga price ase 6500 rupees MRP. 6500 rupees. Juldi juldi ahibi, Royal Enfield laga accessories khan phataphat sell hoi jai Dimapur te, aru specially etu dukan para. Etu karne apni khan juldi juldi contact kuribi. Next te bi ase Royal Enfield bike lovers khan karne aru helmet ekta ase. Tinta helmet hoise de Royal Enfield bike lovers khan karne. Yate sabi Royal Enfield laga badging. Aru etu matte black finish te ase color. Aru visor bi olop style design te dikhi na ase. Royal Enfield laga badging. Aru yate bi Royal Enfield laga badging dikhi ase. Aru visor laga color tu tinted nohoi. Hoile bi olop yellowish type color ase. Etu ke ki color koi moi najane. Apni khan sai lobi color tu. And even the paddings are of high quality. Paddings bi ekdum bhal ase bitor te. Ekdum bhal quality ase. DOT certified. Price koi dibo etu la. Price is 2900 rupees. So, juldi, judi lage koile, juldi juldi contact kuribi brother ke. Contact number ami description box te rakhi dibo. So, these are all the helmets, full face and half face helmet. I would like to request each and every one of you, please do wear helmets whenever you are riding two wheelers. Ami khan bike eman dam dam la kine, ajikali 150cc bike khan bi ekdam pura 1 lakh 30, 40 punchi jai. Eman dam para bike kinibo hoile bi ami khan helmet te poisa phelabole kunjus kore. Enia nokuribi, aru helmet jitia kine, hodai bhal quality la helmet khan he kinibi. Sosta sosta kinile apuni jitia giribo, crash hua time te etu khan para eman safe nokuribo de. Etu karne whenever you are choosing helmet, whenever you are buying helmet, please do buy good brand quality helmet. Aru sob sabi opor para lui na pura etu khan te varieties of helmet ase de. Studs, Steelbird, SMK. Etu karne please contact the owner. Contact number will be in the description box. Aru ami etia share kuribole mon ja tu helmet laga Helmet laga piche te bi ami khan aro safety gears khan bi lagabo lage. Yate riding jacket bi pai, etia stock te nai. Next time aha time te ami apuni khan ke share kuri dibo. Hoile bi etia ami yate knee pad khan olop dikhabole mon ase. Etu la special ki ase? Ami khan lagai kena berabole bi easy hoi jai. Na, tai ekdam flexible ase. Kunba khan tu lagaise koile knee te ekdam hard thake na, to flexible para berabo napara hoi jai. Hoile bi ami khan jila etu lagabo, ekdam flexible hoi. Aro sabole bi sundor ase, colors khan sai lebi. Aro eneka safety gears khan dusra dukan te pabole ekdam diktar ase. In Dimapur, you will only find here. Ami etia tak bisari na jai sab te. Etu karne you can come and visit this shop. Quality ekdam bhal ase. Aro dam tu etu la last time koi ase na, due to lockdown price khan up down hoi thake. Etu karne ami price kobo aro price uthi jaise koile ami bi olop diktar hoi jabo aro malik khan bi olop diktar hoi jabo. Etu karne price tu nokobo, hoile bi reasonable rate te ase de. Aro etu bi ase, etu same ase, hoile bi design te olop alag alag dikhibo aro price bi olop olop, olop olop difference ase, eman nohoi. So you can come and check even this one also. Aro even they have gloves. Etu bi pabo. And even this one. Ekdam reasonable price te ase, bishi dam te nohoi. Aro eneka hand gloves khan hi lobi kinibole ase koile na, because ketiaba bishi dukh pai jai, cholai thaka time te phones khan ahise koile receive kuribole nohoile bi phone khan chobole aro hand glove khulibo lagibo, ulabo, aro piche te aro phone chowa piche te aro hand glove lagabo, time bi jai aro taratari thaka time te bishi dukh pai ami khan. Etu karne sidai sidai etu glove he kinibi. Aro yate for KTM bike lovers, KTM bike owners khan karne bi yate KTM la glove ase. Hoile bi etu tu mobile chobole karne extra padding eku di kena nai de. And price bi reasonable ase etu la bi. Aro different different accessories khan ase. Even exhaust bi pai jabo, exhaust khan tu dikhabo naparibo, kile mane ajikali mana ase. So apuni khan ke exhaust khan lage koile, aftermarket exhaust, you can please contact Brother Silverstone. His contact number will be in the description box. Aro bike te extra accessories aro side guard khan lagabole mon ase, handles khan, bike la handle khan change kuribole mon ase koile, sob ase yate, sob pai jabo. Bike laga handles khan change kuribole mon ase koile, Royal Enfield or even for different bikes, yate pai jabo. Aro yate bi leg guard khan ase. All the price will be reasonable. R15 full fairing bike khan thake na, to fairing khan bia nohobole karne olop slide pra gira time te. Even for that one also, we have a slider. Apuni la frame ke protect kuribole karne, even yate bi, yate ahibi, you can even install this one. Aro chutu mutu saman khan bishi ase de. Do come and visit the shop. Our brother Sylvester will be here at the shop. Tai ke kotha kuribi, tai bishi bhal manu ase. 7000 koile bi tai 1000 para bi di dibo saman khan. Brother Silverstone tate buhina ase. Apuni khan ahile chinibole karne moi ekbar dikhai dibo de. So that's all. Aro apuni khan bike te aro extra alloy design lagabole mon ase, this is specially for Royal Enfield. Etu khan bi apuni khan ahina check kuribo paribo. And even they used to keep here car accessories. So even for car accessories also, you can come and visit this shop. So I hope you like this video. Thank you so much for watching this video and continue to support me. Do like, share and subscribe my channel. Even in the days to come, I will be uploading this kind of videos for you guys. So please do keep in touch by subscribing my channel. Thank you so much. May the good Lord bless each and every one of you.